naman. No, takot ka, no? Takot tumalo, no? Pag malayo. Parang ano eh, magkulang eh. Parang nananakot. Mami Cheche, sabi mo, hi! Sumakay si Mami Cheche, hi! Hi! Bading si JM. Ay, asa na ano mo? Asa yung bag mo? Lika, oh. Asa si Baklushi? Asa si Baklushi mo, oh. Baklushi! Baklushi mo, oh. Dala na, dali, aalis na tayo. Oh. Si Baklushi, sabi mo, hi! Bye-bye! Sabi mo kay Mami Cheche, hi! Bye-bye! Hi! Lalakad na. Alis na. Ayan na, aalis na si Baklushi. Aalis na si Baklushi. O, Baklushi yan. Laging bit-bit yung kanyang bag. O, doon na. Doon na, oo. Ayun, tawagin si Lolo. Bilis, lalakad na kaya. Ay, Baklushi. Bo. O, tawagin si Lola. Lalakad na kaya. Lala, o, si Baklushi, o. Baklushi. Baklushi. Sino ba si Baklushi, ha? Si JM. Hindi talaga binibitawan yung bag niya eh. Oh, dali lalakad na kaya. Iwanan ka ni Lolo. Bilis. Oh, bilis na. Bye-bye! Oh, iwanan ka na ni Lolo. Bilis na mo. Oh, ayan. Lolo, bilis. Oh, ano mo, patalunin mo. Bilis. Oh, ano, dali. Tatalunin. Ay, tatalon nga. Yeah! Ay, nawala. Tawa ka ng tawa, JM eh. Talagang inaayos pa yung bag eh. Hi, Mami Cheche. Hi, Mami Cheche. Sabi mo, dalan din. Darin. Kumakaway-kaway ka pa eh. Sarado mo yan. Close na to. Close na to. Close mo daw yung door, JM. Ay, lalabas. Labing sarado ang pinto eh. Tapos na. JM! JM! Oh, sinabing wag gagalawin yan. Sige. Oh. Oh, wag gagalawin. Puputol kamay mo. Ayun, dance.
Dance, dali. Dance. One, two, three. Up. Tayo. Kiss mo si Lolo. Dance.